Oke guys, di video kali ini aku mau mengupgrade HDD laptop ya, dari yang nggak ada menjadi ada. Jadi ini harddisknya 1 tera atau 1000 GB, harganya 680.000, kita bilang aja 700.000. Dan ini yang kemarin kan udah aku bikin tutorial upgrade RAM Asus VivoBook 16 GB. Dan ya kali ini aku mau bikin tutorial upgrade harddisknya, upgrade penyimpanan dengan 1 tera atau 1000 GB. Oke guys, ya sebenarnya kalian ya bisa juga ngambil yang harddisk bekas atau harddisk murah gitu, cuman aku lebih percaya sama sama Shopee Mall. Dia barangnya asli, original, dan ya gitulah, lebih mantap sih, lebih bergaransi daripada kalian ngambil di store yang gak jelas gitu. Dan inilah dia, geser dikit, kita unboxing dulu. Mana dia? Ini harddisknya ya. Oh, dari sini. Dan kita buka ini. Oke, ini dia. BTW packing 700 ribuan gini doang guys. Anjir, cuman gini doang, nggak ada entah embel-embel apa gitu, WD Blue, Scorpio, nggak ada, cuman gini doang. Kayak kurang meyakinkan gitu kalau cuman packingan gini. Ini memang kalau di bagian sini dia tebal. Kayaknya seperti biasa. Yup, seperti biasa. Dia ditaruh plastik apa kayak gini. Plastik apa namanya? Ini plastik harddisk lah. Jadi kita buka aja plastik harddisk ini. Ya udah terbuka guys. Nah, cuma gini doang. Dan di sini ada serbuk, kayaknya ini serbuk kematian dari orang India. Jadi gini doang packingannya, agak mengecewakan sih, cuman di plastik ini. Shopee Mall cuman plastik gini packingannya, nggak ada kotaknya, nggak ada apa, dan ya udah gitu aja lah. Inilah dia harddisk 1 TB WD Scorpio Blue, dari WD Blue Scorpio, nah gitulah. Jadi ini laptopnya kita bongkar dulu ya. Kita agak jauhkan kamera. Kita terbalikkan dulu. Nah, begini. Dan kita buka satu-satu. Oke, kita geser dikit biar nampak semuanya. Bagian laptopnya. Bagian laptopnya. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, ini 6, ini 7,
8, 9, terakhirnya ini 10. Ada 10 skrup atau bautnya ini, taruh di tempat aman biar nggak hilang. Ada 11 ya. Kemudian tinggal kita bongkar aja dari bagian belakang ini, sini ya guys. Ini dia. Wih, aku lupa matikan. Lupa matikan guys. Jangan ditiru ya, harus dimatikan dulu sebelum dibongkar. Oke, ini udah mati ya. Kita lanjut bongkar lagi. Tinggal dikit lagi belum kebuka. Oh, oke. Jadi inilah bagian dalam dari laptop Asus ini. Nah, kayak gini. Di sini lah tempat harddisknya. Ini yang mau kita pasang harddisk 1 teranya. Tapi sebelum itu kalian periksa di bagian kardus dari laptopnya itu ada ini. Ini alat untuk masang harddisknya. Gitu. Dan di bagian belakangnya ini ada keterangannya cara masangnya. Oke, langsung aja kita coba. Mari coba. Ini dia. Enggak dibuka aja. Pertama nempel yang ini, nempel plastik yang ini. Bukan. Pertama dia nempel yang ini. Dia di paling ujung ya, sini dia. Ya. Ini lepas. Setelah ini dipasang, kita lanjut ke bagian 2-nya, menempelkan kertasnya ini. Dia harus ngepas ya. Yuk. Di sini dia harus ngepas seperti ini. Berarti dari bagian belakang ini. Gini dia bentuknya. Kita lepas saja ininya. Kita paskan harddisknya ini.
Nah, dia seperti ini, tapi masih agak mereng dikit, tapi ya udahlah, kita paskan aja. Udah bagus pun gini. Sebelah sini kurang bagus guys, coba kita lepaskan, bisakah? Oke, ternyata bisa. Kita pasang lagi ininya. Dan beginilah dia tampilannya, jadi ketutupi WD Blue nya ini. Kita lanjut ke pemasangan karetnya ini. Ini karet kayak gimana ya, gini. BTW karetnya ini agak mudah lepas ya. Ya gini dia. Habis ini dia ditaruh gini harddisknya. Belakang ya atau gimana? Pokoknya beginilah dia guys. Nah, ini udah nggak goyang-goyang lagi ya. Kita setel dia biar nggak goyang-goyang. Kemudian ini yang kabel ini, kabel harddisknya dia ke sini, HDD. Nih, HDD. Kita pasang ya. Ini guys, ini udah terpasang kabel HDD nya atau harddisknya, udah aman ya. Dan ini kayaknya udah nempel semua. Yang bagian sini ini nggak perlu sepertinya. Ini udah bagus. Coba kita tengok lagi. Atau ini terbalik. Coba kita susun gini. Ternyata gini kayaknya kurang pas, gini aja lah. Begini deh guys. Oke. BTW ini yang biru-biru ini thermal pad ya, ini biar dingin NVMe nya. Ini kayaknya nggak dibutuhkan lagi, tapi disimpan aja. Di sini nggak goyang lagi. Kita tutup ya. Waduh. Ketinggian guys. Ternyata ini ketinggian ya. Nggak nutup dia.
kalau ditaruh gini aja dia bisa, cuman goyang-goyang. Coba dari belakang. Ini kita coba menguncinya seperti ini. Ya. Dan kita coba arahnya seperti ini, apakah dia muat. Semoga muat ya ini guys. Udah capek itu muter-muternya. Oh, ininya dipasang dulu, jangan lupa. Yuk, ini baru pas. Jadi dia posisinya seperti tadi ya, yang terakhir. Kemudian tinggal kita kunci aja. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, 8, 9. Ternyata 10 ya, bukan 11. 10. Ini kita coba gimana kah hasilnya. Ini dia. Loadingnya lumayan lama karena ini baru device, karena device baru ya dia, jadi baru terbaca kali inilah harddisknya ini. Memang biasanya lama gitu kalau masih awal-awal. Kita tunggu aja. Lumayan lama sih.
Oke, dan inilah dia. Kita cek harddisknya apakah terpasang. Waduh guys, ternyata belum. Ini kenapa nggak terbaca? Oh, terbaca. Ini dia. WD WD ini. Berarti mesti kita setting di sini storage-nya. Storage. Bukan storage. Apa ya? Disk drive. Ini kita coba kita update ya. Oh, ternyata bukan dari situ guys, ternyata dari sini. Dia disk manajemen. Ini dia. Yang simple. Oke. Tadi dia dari sini ya. Dari start disk. Ini disk. Nih. Manajemen. Nih, yang ini. Create and format hard disk partition. Habis kalian klik dia muncul gini, disk manajemen. Baru ada muncul disk 0. Ini disk 0-nya ini kalian klik new simple volume. Next. Data ini data D. Next. HDD. Baru next lagi. Finish. Dan inilah dia. Jadi dia 1 tera itu 931 giga dia. Enggak 1000 juga. Ini dia. View di sini extra large. Ini dia HDD-nya. Jadi dia inilah harddisknya 931 GB atau 1 tera. Oke, gitu aja video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subrek dan kita jumpa lagi di video yang lainnya. Bye bye. Udah di upgrade bro.